Kaplan'ın Geçişi. Levent Yılmaz. Birazdan geçtiğin yoldan geçeceğim ve senin bıraktığın izi fark edeceğim. Geceyle gelen renksizliğin içinde seni özenle adım atarken düşüneceğim. Benim hayatım da ağaçlıkta bir yolda ilerliyor. Senin izine rastlamam gerekiyor. Sen beni bilemezsin ama ben senin geçtiğini bilmeliyim. Gece rutubetli, toprak kokuyor. Ihlamur ağaçlarından taze bir koku yayılıyor. Düşünceme sinen bu koku beni başka dünyalara götürüyor. Birçok dünya var şimdi ve ben onlarla söyleşmekteyim. İlerliyorum zannediyordum. Her yer birbirine benziyor. Önümdeki yolun ardındaki yoldan farkı ne? Bildiğim için düşünemez olmuşum. Geçip gidiyorum. Seni fark etmiyorum. Aklıma bile gelmiyor. Gelemezdin. Ne seni düşündürebilir ki? Yoksun işte. Hatıralarım kadar yoksun. Oysa onların da izi var. Fark etmeden geçip gittiğim bu iz değil sensin. Durduğumda gece de durdu. Kapadım gözlerimi ve durduğum anı hatırlamaya çalıştım. Gidip yeniden izimi bulayım. Geçtiğimi unutayım. İzimin oluştuğu anda donup kalayım. Yürürken kuru bir yaprak eziyor. Sesini duyamıyorum. Ezildiğini göremiyorum. Çünkü yaprak daha ezilmedi. Ben burada durduğum sürece ezilmeyecek. Durduğum yerde duyduğum ses bana yalnızca bir şeyin geçmiş olduğunu, bir geçiş olduğunu düşünmemi söylüyor. Bu sesle düşüncemin bütünlüğü kırılıyor. İzimin oluştuğu anda yaşamaya devam eden ben, donuşa direnmeyeyim. Yok etmeye çalıştığım, ardımda bıraktığım hayalimin ağırlığı altında eziliyor, dinliyorum. Yavaşça eğiliyor, yaş topraktaki izi özenle siliyorum. Artık iz yok diyorum, ben gidebilirim diyorum. Bildiğimi unutmaya çalışıyorum. Benim izlerimi de silsinler. Onlar da beni düşünmesinler. Yol bir denize, madeni bir denize varıyor. Küme bulutlar yüzeye yaklaştığında derinlerde gizli kalmış düşünceler yukarı doğru hareketleniyor. Bir öfke rüzgarı denizin yüzeyiyle bulutlar arasına sıkışıyor. Tunç deniz, hayatımın en değerli anlarını oluşturan, senin ihtişamın içinde yok olduğum anları tekrar tekrar yaşadığımda başım dönüyor. Çünkü ben hala senin genişliğine hayran olduğum, yaşamayı dondurduğum anlarda yaşamaktayım. Bir menekşe ölüsüyüm. Biçimlerden biçimlere, hallerden hallere geçerek sürdürüyorum. Ölü ama yaşıyor oluşumu. Yolum ben. Hem iz, hem kendim. Hem ileriden bana bakan. Keşke bir tapınağın duvarlarında yer alsam, donsam, anlamsız kalsam. Dalgaların, tunç levhaların, öncesizlik ve sonrasızlığın arasındayım. Orada yaşamayı seçtim. Oysa yollara çıkıldığında göçmen bir liken olurdum. Rüzgarın önüne katıp çöllere ya da kuzeyin soğuk topraklarında sürüklediği donmasını bir türlü öğrenememiş. Yola çıktığımda, izi gördüğümde, durduğumda biliyordum. Yola çıkma, izi görme ve durma, bütün olası edinlerin kölesi olduğumu. Bir başka irade, fiillerin iradesi, benim aracılığımla kendini var ediyordu. İleride kaplan var, ileride kaplan var. Tehlikenin çekiciliğine kapılmış düşüncelerim. Gidiyor, buluyordu kaplanını, paramparça bir hayal. Sunuyordu değersiz bulduğu bedeni. Kaplan, kendisini bulan bu ava saygı duyuyordu. Öylesine soğuk ki zaman şimdi. İpliksi bulutlar son hızla yükselip hangi boşluktan geldiği bilinmeyen bir esintiyle biçimden biçime giriyorlar. Gölge ya da çeperleri saydam bir buz mağarası. Mavi bir ışık süzülüyor, içimden geçiyor, toprağa eriyor. Bir sonraki adımımda duran ben dönüyor, yokluğumda var olduğuna şaşıyorum. Toprak kas katı. Ben de isterdim bir parlak ipliksi bulut gibi yüküyor yükselmeyi, saydamlaşmayı, biçim değiştirmeyi. Köklerimi söküp atabilmeyi. Köklerim,
merkeze yakınlaştıkça eriyiklerle karşılaştı, yandı, sağlamlaştı. Görünür olan her şey cılızken onlar kalınlaştı. Oysa sıcaklık yalnızca madenleri eritmez. Bir gün köklerim sıvı azotu değecek. Değdiğinde ise yer üstünde olmayı seçen ben. Yeni köklerimi ne taşa ne ışığa yaşamaya salacağım. Sahile bir ay ölüsü vurdu dün. Bugün bir kuyruklu yıldız. Gitgide boşalıyor evren. Bilgiler çoğaldıkça da çoğalacak. Her şey değersiz, battal kalacak. Bir tek düşünce yaşayacak. O boşlukta var olan boşluğun anlamı olacak.